Ito man iti damag regional. Bangus fingerlings iti Pangasinan Apektado Gaput di kallabes Super Typhoon Uwan. At man ti report manipod kani Idol Shanti Papi. IFM News. IFM News. Regional. Naapektaran na giti supply ti Bangus fingerlings iti probinsya iti Pangasinan gapo iti pinagduprak ni Super Typhoon Uwan. Ket inarami dito provincial government iti pinagdeklara iti state of calamity iti kallabes. Sigun iti report apektado iti 50 ket siyam nga ribo ken sa gasud ket 97 nga pamilya manipod iti 4 nga gasud ket 40 ket 4 nga barangay iti probinsya. Sigun ken ni sumapa President Christopher Aldo Sibayan nagiti bangus producers iti Dagupan, Bimalay, Lingayen, Bugalyon ken Labrador ket isuda iti naapektaran tanalugida. Iti kallabes gapo iti naperdi dagiti fingerlings o bangus fingerlings. Imbatadda nga saan nga agtali na iti preso dagiti bangus iti sumarno bulan gapo iti pinagkurkurang iti supply. Inyat kaspay dagiti producer iti bangus ang masapol nga agrestock tapnon maliklikan iti pinagkurkurang iti supply iti bangus iti merkado. Inayon na pa nga agtultuloy ang makikoordinar iti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Regional Office tapno maserbal dagiti issue iti supply kadagiti producer iti bangus. Dagiti mangalap ken producer iti Pangasinan nga ikarkarigatan da iti panagnayon iti supply tapnon adu iti produksyon. Damang provincial para iti IFM News Idol Shanti Papi Tatak Armen.